chu tuni lha tabang hi ana mu lou ding kahi tan. Tuni lha tabang a hi kei hi gel pha a ana um talou ding kana hi in. Leilui langa hung kivui a, lhan mol a, thokit jong hi Jesu Christa hung ding, ngah a chu um ding kana hi tan. Ahinla Pathen in amite ho, ahoubung mipite ho, u le nao, ei ngailu, ei ngaisan, meithai chaga hihen lang, ahilouleh, amaho abai hihen lang, alen alou hijongle, ihepachan in taona ina manpi jal uva tuni lha hi laiya, tuni hi revival camp dinga speaker a hung ding thei kahi jeh in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, Pathen min kathangvah in ahi. Amen. Chuteng le, Delhi Kuki Worship Service a kon in greetings kahin pu in, chuteng le keima family a kon in nangho jouse salam avel in kahin bol in ahi. Salam. Kakipah mama jeng in, kachan ding lom lou, chuteng le achan dinga lom tah ahi hijongle, hitabang ngailutna ho neichan uva, tuni hiche program uva hi nei geldoh uva, hitabang ngailutna, chanvo loupi tah te ho neipeh jal uvin, nangho jouse, houbung lamkai ho, pastor team ho, chuteng le member ho jouse chunga kipa thu kahin sei in ahi. Kamelhet ijat ham khat i um uvin, melhet lou athi atam jo ahi, ahinla, ni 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 thum kah sunga hi i um kihet diu katahsan in. Ipi ti ham, memory jong hi lou le ho hi hat thei hi dam. Ka memory jong hi ginchat abang behseh tabang, nei ve leu chun ka memory hi hat tah dingin nei ginchat mai ding ahi, ahinla. Ka memory hi mi kahet, alim kahet, ahivang amin kageldoh talou, ahilou, kaseidoh vang ve theilou ti ho jong hi aum hem jong tan ahi ahile, kiphat lam um jong kasa, adei vei chate min jong sumil mai thei ahi. Pune a hi Bible kaga sim u, tua hi chairman pu le family jong ana um uvin, amahon jong chairman pu le MK sa bol in, aloinu Nemnem in MD final year ana bol uvin, amaho la final year ti ni hin tin, chan chu keiho kaga lut thau uvin. Chomkhat teng kaum khom uvin. Ahile Delhi dan a ding a, kum li jou a Delhi dan a ding kahi phat chun kachate hi thum a phun kahi uvin, thum a che kahi uvin, UPS a hin aneo pen hi ahung peng in. In lang kakile diu chun, Delhi kakile diu chun kachate ticket kakah ahile, kachate la khat kana hai. Ahile, ticket kakahsah pa, agent pa chun ka family u ana het mama ahi jeh chun, nalhin u hinam, member ding lam ahi ti ahile, alhing set e kati. Ticket chu ama hin, call ana call a, kei hi contact theilou. Hia chu, mi hi ding asah lou. Acha mi khat ama le tin, cha chu chan khat e hi call in, phone kalai le, mi nalhing hi ve atin. Kalhing uve kati le, kei sang ahi nahe lam kati ahile. Mi hi kana sim le, kachanu khat hi kana sumil dan le. Hitabang chu ana hitan, khatvei vei hi, i memory ginchat ana bang ji talou. Ahin, hijongle, tuni pha a, Pathen thu seithei dinga, ihinkhoa thil umte ho seithei ding, memory jong kaha hat behseh nailou, dinmun a Pathen in eikou hi. Lunghat, lungthim hatna, intellectual ahilouleh, ihilouna khat a kimangcha ding hile vang chu, lahna ding bei ahitan, ahinla Pathen in, ihinkhoa natoh te ho le, angailutna ihet te ho hi, seikhom thei dinga eikoi jal in, memory jong kahat behseh nailou dinmun a um jeh chun kakipah mama jeng in, chuteng le, Pa Mangneo ahin, Nu Nengchan te amaho Delhi a sot tah hi kana um uvin, Pa Mangneo ahile, gollhang kahi lai peh uva, Delhi a um khom kahi tan, college kikai khom a, hita hi. Ana kikimangcha khom ahin, ama jong hi society a dinga mi mantam tah ahin, hiti chun kana um khom uvin, keiho um langa ama hi KSO langa hiti hin, part ana la hon in. Tuhin family kong kiche che tauvin, chate ho jong um tan ahile, sam ho jong le kana um kan thim thim ahile, lunghel jong um thim thim tan ahile. Hinkho hi, hita hi che che ding ipi ahi, iginchat lou ahi, iginchat lou ahi, hinkho hi akichaina lang ana kium ahitai ti chu, kageldoh in. Tuchung neo khat ka testimony kahin sei nom in. Kei hi kaneo a pat a hi ti tale. Kaneo a pat a hi Pathen ngaisahna khat kanei. Christa hinna dihtah pengthahna chu kana neilou vang chun Pathen thu in kana lunglut in. Neocha kahi lai school kana kai, kanun missionary ho thusim in aseipeh in. In aseipeh a kon in kalung hi ana lut in, kalet phat le missionary kahi ding ti hi kana tup ahi. Ahile Delhi a college kai dingin ahung tan. In lama kaum lai jeng jong chun thi ding hi kakichai. Hichun thi kha ding hi kakichai jeh chun kapa hin apengthah lai lou nahi ve tin, hijeh a conductor pon, secretary pon asei bang chun Reverend Chungthang camp a hin 10 lang tobang hi kana jao man e. Ahinla hiche lai kihil dan hi, ipi ham ahol a hol toh tho ding dan a pengthahna chu akihil jeh chun. Selma te lhan nung la kakilih na khu kakeu chom lou se thi kai ngam ta. Kum to se thi kai ngam ta. Thi themkhat a nahung kai ai le angai ngam ta na ti. Ai kilih li se. Tao pen, tao pen, tia. An ol pen hung kiti. An hung kingol tao, hung kitao, kitao na ti hung ban ta lou. Hiti khun lungkim tah khun apiu pe, meidil chi kinom lou, van ngam la kichi lou, ahi a chun apengthahna chun kimu thei lou. Hiti hin kum tamtah hi kahinkho hi ana boi in. Ahile, achaina lang lang vang chu testimony hi hung kin nal le ta chu. Pai hana kisei kho chu ni. Ahi chu, mi sei chu kija ja jin, ei jong camp khat kal mana, houin ilhun ding le, houbung mi hon, testimony sei ngai lou na le le na. I chu in lam kisei ta chu, kikhop gam ta. Atah tah umlou ahi a semthu testimony khu, kum tamtah kana sei ahi. Ahile kei kachalang in, kachalang a chu ipi ham ti ahile, testimony sei dinga hung kikou ahile, amasa kapan nom nailou ahi. Ajeh chu, mi ni le thum in ahin sei lou teng le, amaho sei lou, aphalai nai kakilah jeh ahi. Hita chu kei a dinga kasuh lou chu ahi, tulai copy paste bol, kabol ahi. Ahi kabol, kasei teng le, mi chu apengthah dan in koi. Thakhat lha ni jou phat le angai ngai kit kit tan a. Kache kit ngai, pengthah chu kahol kit ngai. Ahile Reverend Chungthang in ipi abol ham ti ahile, ama ding in masang chu Bible jong ana sim lou, chi jong Bible ti ahilou le, hita chu Pathen ana pui mong mong ham jong kahe pon. Ama camp kiti chu revival program ahilou, camp hu in a camp kiti chu. Achai ni lha chu apengthah lou hon la jong sa lou ahi. La sah peh ma jin, kho jong na peh thei lou ding u, la jong na sah thei lou ding u. Ahi chu, a camp kichai tei ta. Hia chu, ahi chu la kho peh thei lou ding ma chu, kilhem kit ta ka ma hoi. Speaker pa kilhem, councillor ho kilhem ta chu. Khatvei hi, kapu toh, kanupa toh hin, camp khat kache khom a le. Kanupa hi haosa khat ahi a cha, speaker pa jong jana khat chu anei. Ahile kache hon ahile, mi kapu chu, teh jong teh thim ta, ama hin kikhop chai chai le hin, mipi jouse houin a pat a kaidoh uva, houin mai leitol sunga, leipui la chu kilhihsah jing chu. Kapu chu kilhih nom lou, mi haosa khat chu kot toh nal toh ahung kon in chu. Ahi che phat a chu, kapu jong chu tahi, nen behseh nom lou ahi a tao ahile, Reverend Chungthang in ahung sot chu. Ahi che a chu, ahu khel khel lou le chun taona chu pui lou ti la ni chu. Ahung sulung pa, kapu jong lunghang behseh, kabon na sot tam. Akipa cha chu, ajing a chu kapu chu kapengthah tai. Kei chu la mi kipengthah thei lou ahi a chu, kingol ngol den cha chu kapu hin. Toto. Chungthang koma kasei na hoi te kakisei thim thim ta ni. Chu chu ken hoi te kasei na pengthah tai. Hiti chun, pengthahna huhhingna hi, ana kihol le kum tamtah hi tin, kana che in, thi ding chu la kanom pon, meidil che ding jong kicha in. College kai lai in, Indian College a hostel a ka um in, ka luchang pa ka kat ta jia, hita chu kipengthah thei lou, langkhat langa in lekha sim la, heavy kisa, science la le, thiam lou le, science la, inu ipan doctor a phat dinga chu, isim ti lou. Ei chu la kidoi mong mong lou. Science la sa te i subject la ti lel, langkhat langa i pengthah lou na, thi ding chu kicha ji. Kan kichat dan chu, Vanleng hi hostel chunga um len phat le, Ginchat lou lou a van le, hung len phat le, rapture kana hisah ji. Rapture kana hisah chu hin, ka lhai toh in, ka pet a hi van le kana hi ji. Hiti chun ka hinkho hi, aboi tah a kana um in. Ka inkote hin apengthah dan a hin bol ta, ka chai chai na chu Delhi lou ka le ka sim ding in, Delhi a hin chan khat hi Pathen koma ka tao ta. Pakai, mi na pengthah nei koi, min kei ka pengthah poi ka ti. Kei le kei ka kilhem thei poi. Ka nu le ka pa ka lhem thei in, kei le kei ka kilhem thei poi. Midang ka lhem thei in, ahinla nang ka lhem thei poi. Kei vang ka pengthah poi, ka thi le, meidil thi le ka hi. Ahinla pengthah lou a, ka thi le chu ka nom poi. Jan khat hi, ka loipa hi, kei sanga senior MSc bol ahi. Botany ka bol cheh cheh hon in. Ahile ama hi botanical tour a, Dehradun lang a hin, ache, hiche, ache kah, hapta khat tabang ache kah chun. Room neocha cha hi jeh chun, khat i tao lou, khat i sumoi hi chun. Hiche ka loipa lou kah in chance ka la in. Nasatah in kana kiham bol in. Ajeh chu, i umchan jong se behseh lou. Khaini chu meli ti ho jong kine lou. Ahi, ahile suna kidon lou a, mi chun ahoi a pengthah sah a van kikhai ding le ahi koi. Ahile ei sung lang mong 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 lou. Asung lang hi, i thei mong mong lou chu. Insung a i nei mai mun de. Ahivang i pot to a houin a i che ding a pengthah dan dan a. A phone kha chu tho mai chu. Achuti lou le, mi a pengthah lou ti kiti chu. Hia chu pengthah ti chu, keima effort a hi, ha, bol a kana bol chu. Ka bol jou lou phat le ka tha chol in tin. Ka lel ji chu. Ajeh chu ka hilou na ho chu ka hi got jeh chu, ha hi chu. Ahile, jan khat hi Pathen koma ka tao, Pakai, ka hinkho hi ka ning kitel mong tai. Ka ning kitel mong mong tai. Thi leng la, meidil a ka che ding ahi. Meidil a ka che lou poi, ka tin. Achaina a chu Pathen koma hitia hinkho ka man man ding le vang ka thi ma hoi tai. Lekha ka thil ka sim lou le, nikhat le, officer in hi jong le, natoh ka mu a ka mu lou jong le, ka thi tho tho ding ahi. Meidil chu le, tonsot a um ding ahi ta. Amalun ho jong thakhat, akeilun ho jong thakhat ahi chu, aphat kichai talou le hi chun. Kibang bang hi, hitia chu hinkho genthei tah a ka um a, ka nu ka pa sum ka ne a, lekha ka sim a, hitia hi hinkho lunggenthei tah hi ka hin sam in, thi doh tang in. Ka thi nom ta. Ajeh chu, ha, val ka sunga hi, turmoil ti, meikong tobang a hi, tui kisong song tobang hi jeng chu, aha, ta chu na. Hiche lai tah hi, KWS um nai lou. Delhi KWS um nai lou jeh a hi, Saint Stephen College, Chapel a khu, UEF ka ti uvin, hiche kikhopna neocha khat chu, sappao a Naga, UEF chom chom kikha lai tah chu kikhom in. Hichea chu evangelism secretary a iman kit. Ama hi Pathen ana hat in, ama hi ahoi in, alhagao mi eiti kimu chu mi. Ei pe lou ahile kolam pen na na a chu kihon na mi mai thei chu na. Kuva le kine lou ahile chu hangpi a mi khai ni kuva, chu be chu ni chu hangpi a mi ho. Eini chu kine lou ahile, ama hi committee member ni la khai ta, ila nu lou chu. Ahile, houin i che le, sa ahilou na khat chu, kivon in tin, ima su kikila to in tin, apui nau nom lou sa sa chu mi la kinui in tin, alhagao mi tah tah gun kiu in tin, ini hun chu tula ka kisem a hui, aha, dan chu na. Ka hilou na khat kum kal ni kum kal ka ka tho pa chu, genthei ka sa pa chu. Ai, tabang hi mu chu ka man pha, chu ka pi ka man pha ra chu, ka khop mong mong. Ka so ma lo ma. Ahile, hiche jan chu Pathen koma ka tao. Ka hinkho na din tan. Nang na la lou kei ka kei. Ka hinkho nei la in lang. Nang lou nei tha in lang. Nang nei tha lou ahile. Kei ipi a ka kilou ngai ta ka ti chu. Hiche jan a chu ka tao. Ani ka ngol a. Jan ko ka tao de ka ti chu. Ahile, hitia chu ka um lai chun, ka pa hi kana admire chu. Ka pa hi pengthah in tin. Ka pa hi thi ding jong kicha lou. Anytime a, Pakai Jesu hung kit ding jong le khosa lou. Lungnom tah a kipah tah a hin, hu ban ban la sa lou, atah tah a sa chu. Kei chun atah tah ka sa thei lou na. movement chang chu ka thilbol hi. Hia chu ka pa hi ka vet le, ka ochat ma hi chu, ahina bang tah a um chu, original a um chu. Kei chu original, duplicate kahi chu. Hia chu ka pa hi kana vet vet jing chu. Ahi observe ka bol ka pa hi. La sa teng le jingkah pung 3 pung 4 a kithou a, a Bible a kila kholai dunga chia, pengthah thu asei chu ka sung a va chu. Khong lien tah tah, khong lien tah tah asem. Hiche chu ala, hiche chu jingkah teng le, la sa jing, akoma ei kimu chu pung 3 pung 4 la chu, kimu thei jing talou a. I lunghang jing chu. Hitia ka pa hin Pathen in ana ngai chu. Ka pa hin koi kan ngai le. Ka pa, kei a, ka pa nei hi ken ka nei poi ti chu ka mu hi ta. Ka pa nei pa chu hiche contentment, satisfaction kiti pa chu na. Lunglhai sel a um jeng chu. Kichatna jong um lou, thi ding jong kicha lou. Jesu Pathen taona man jong le atah tah relationship chu bol thu hilou, thucheng, liam khat a man duplicate kibol hilou, original tah tah u chu. Achi chu ka thanom ahi vang a kei a um thei mong mong lou. Hichea chu, hiche jan a chu, ka taona chu, Pakai ka pa a um hiche kipana chu neipen. Ka pa Pathen nahi ahile, hiche Pathen chu neikimusah in. Ka taona chu. Jingkah kidang tah in, kei jong chu, ka kinep lou ahi ta. Khovah masangin, tarik 31 January, December, tarik 1 lut kit in pengthah lou a New Year lut te chu, thi ni kati ta chu, ka nop mong mong ta. Jesu kum ijat ham ta chu, ka um to, New Year resolution kisem, kijui lou. New Year kichai masanga, i kitet na jouse, kichai kit. Khat cha cha i jui jou ding mong mong lou. Hia chu Pathen hou kiti hi keima hatna effort a chu, keima strength a ka hatna chu, kana jui kibut chu, ahat dan chu. Pathen hi eima hatna jui jou ding ahilou dan. I bol mama ni khat ni kijou a, kile, kichai kit. Hiche jeh chun, hiche chun, jingkah lang pung 8 kahe nalai, jingkah lang pung 8 dong le, Pathen a dang ni kit tah hi, na dong na. Chonse kahi ti. Nang mi chonse iti kipana nanei thei ding ham, eiti chu kalungsung a Pathen a dau thei. Mi chonse nei, mi chonse koma hoiya kipana um ding, hoiya lungmon um ding. Peace kiti chu, chamna lungmon kiti chu, Jesu nei ho nanei hin, nang nasunga Jesu um ti, iti nanei ding a Jesu chu nanei masat ngai chu lou. Kei chun a peace, a kipana ho chu kana hol dan a Jesu tah a hol kha lou ahi. Ahile, cha chu, mi chonse kahi kahung kihe. Pathen Lhagao Theng in asunga chu, hitia hi seithei lou a, natoh ta chu. Hia chu kei dinga cross a thina hoi kan gel, Bible chang hung kilou loi jong um ta chu. Koi hile, John bung 3 chang 10, koi hile atahsan chan chu, ti pa chu. Kan gel lou, Pakai ken katahsan chu va, kati. Hiche chun transaction, Pathen toh kakikah hon ahin transaction khat aum na. Aman kachonsetna pu, kan he in, kachonsetna pu chu chonphatna kei ipi pa chu, exchange kakibol pu pa chu. Kahung kigel toh kan he toh ta chu. Hiche phat a chu, hiche chu ibol in ta kati. Hia chu Amazing Grace, iti ngai tam lungset kidang ti chu, hiche la chu, alungsunga nasatah a hung lut chu, hiche la kasah chu, pung 10 a kikhom ti chu, kikhom phat ti ta, ka jing nalai kakipah phat. Kum ijat kahol, kahol to kamu tai kati chu na. As, hiche jingkah kahin po chu na, iti jong kisuhmil na. Van lam kache phat le amasapen a Pakai Jesu vang chu, kipa thu kasei te kati chu. Ahah ta, chonset pu kiti chu na, genthei um dan chu. Lelhah kal kingah leu chu. In lelhah thei chu na. Ai, hiche kei lai pi in tua ta dang. Leiset chunga e kibu hen lang. Mi hausa khat e kibu hen lang. Insung khat a, chowkidar in, in dang sung in kipang hen lang, van lam kibu hen um nalai. Vang chu, hiche huhhingna hi ipi ham ti kahet. Tua jong chu kei jong teng le, mi thusei ngai teng le. Huhhingna hi aman tam dan, huhhingna hi athupi dan, aloupi dan, ihin hetpeh che che ting le. Oh, huhhingna hi kana nei kha. Ka vang kana lo. I nop jeh a i mo nei thei lou hilou na. Kum hijat kana hol. Christa ngailutna jeh a ka chan kha hi. Tua ken mi ho kipana thupha hiche gospel ka sei te hi, hiche ka nei jeh a ka sei te. Ka nei lou ka sei te, tuna mi ka sei te. Mi banga khetna chena sang ta lou lou. Khetna chena sei ding lou lou, i leu ai loi chin ko sei sei ding thei chu na dang. Sei ding lou chu. Loi chu ngai i le lou a, loi i che ma i thai a, loi ho i kitet ta lou mo chu. Sei ding le pai le lai a, loi tel lou a, ama ho kibol na mai kichom lou la. I cho ko chu sei ding, chu sei ding ti ta ta. Sei ding ka nei lou chu. Ala Christa ka nei lou ni vang chu. O Pakai, ati ta. Anop dan na. I ti nop dan Christa ka nei lou. Thil dang jouse kinei hijongle, Christa kanei maimai lou cha, thei ka ti. Ala Pathen phatna cha dang dang mi ape pe chu. Bible, agam le achonphatna hol masa na. Chuteng le thil dang jouse ki chu. Eiho hin, adang jouse kihol masa tin. Amasa hol ding kati Bible in asei pai a last a kikoi chu. Abang loi hol man lou a kichai chu. Hinkho hiche chu, tijat um pen pen tuni la, guest of the sermon tabang a kasei nom na. Hichu, jinglam le mi jong um tam ding jeh chun, hun ha ngai lou chu, mi aban ban mai jeh a chun, hun ha guest of the dan, kahin thusim mong kasei lou. Tuchung coronavirus a kahung dam ma, positive kahung hi chu. Leiset chunga positive kiti tuchung khel a ngailu um lou, um lou chu. Negative ti ngai um ta chu pai. Positive kiti sa na. Negative hi ti chu ama kinu chu. Kahung ta. Ahi chu mithi na khat a kache in. Hiche, mithi na khat a chu kache chu hoilai a kila ham ti jong chu ken jong. Kala kati chu, kavet kavet a hi ahile, um thei mong mong lou, ahi chu la um kitam mo ta. Ni thum hi, ngalou hi la ni thum hi, imu lou hi la kamu dai chu. Ahile, Delhi um ti lai a hi, viral fever kiti in, Delhi chi jouse hi gamsa hi a chu kitam mo tei tei chu October la le. Ni thum ni li hi, tula man tei tei a tu min tin. Ahi chu ko hi na a kai ye pi tai, hi la ka se lo chu thim tai, ka mui si tai. Kidam lou pai ta ta kikun tin chom ta kidam ta ta ti le. Ana hi lou. Ni sagi lang ni pa la kichao ta. Ahung kichao phat chun, kaloi nu jong vei ta, kachapa jong vei ta. Mi thum hi positive kahung ta. Kei ka serious. Ka serious amaho a ha khun hi kei ka hu hu jing in. Ahile jan thum tabang hi, alou hi la ko ko ban kan le ba ka tha jong hung tam ko. Common room a sofa chunga hin, jingkah khat hi, jingkah khovah thum hi, kalou a le chomkhat kana imut dan hi, ka imut sun chun vantil ni ahung in. Vantil ni ahung in. Hiche vantil teni chu, tua sapte ho English ho naosen, noti te lim a pu in. Alhao, sao ve lou ni, ve lou ni, alhao anei. Ahi chu, chunga pat a hung e ti chu kahe chu. Kei jong sofa chunga chomkhat kho helou a kai hi ma ka um a chu. Amani a um chu no ka sa ta chu na. Ka khu jong ka khu lou dan chu chomkhat chu. Hiche vantil teni chu kichom le le hon ka koma hi. Ai lam lam kichom a cha chu. Gamla tah tah ka che jui u. A umna jouse u chu sofa chung chu hi jing ka masa hon dan chu na spring ta ka kichom le. Ai lam le le hon tin. Ka hung kha a hi. Pathen in vantil a la dinga ahin sol khat, ka vai ka lem khat atin. Hiche ni chu ahi chu, hospital ka lut ni chu. Hiche chu ana lut lou le vang chu, ahinkho vang chu, ana kichai ding dan ahi. Hospital, Reverend Len atin, Pastor Len atin, hospital che diu hen tin, ka loi ni ka che. Ahile, ko kana test ka bol le, a result chu, ni li jong le, ni mo to be ti pa chu, ni li chu, ni ki nga na. Hibang ki serious na, che jong, che jong ta la, wheelchair a i sot le le vai ta. Hiche phat chun Apollo Hospital ka del soh e. Apollo Hospital, hospital chu ti mong admission mu jou ta. Seat kiti ong lou. Seat ong kiti chu athi ho hung pha le ong le. Athi chu la, ni sia e ni e lam jong Manipur lam ho, kipodoh Hiche phat chun, kei jong, achom lam in sei le, Apollo Hospital a hin ka lut thei ta, asunga natong naote ho ijat ham khat ho. Pastor le la kihou thei jal a ka lut thei lou. Pathen lungset jal in. Ahile ni 10 ka um in. Isopi u Nenginpao thi ni ama athi tai ti hi WhatsApp a ka sim loi. Kei jong ala la la, oxygen support a um ka hin. Kei ka kiginchat kit talou, chu cha jong chu. Ahi chu, ka lungs hi, ka vei lang hi 70% se ahi ta. Ka jet lang hi 65% se ahi ta. Achu, hiche X-ray ana ve ho doctor ho chun itahsan lou ta chu. Ahile, Apollo Hospital a hi admit ka kibol uva chu X-ray la pai chu X-ray chu dok hung pe mong mong lou chu, midang a ho la X-ray hung hung chet chet. Kei a hung thei mong mong ta chia chu, doctor, visiting, doctor pai visiting a, doctor ka result ka vet thei dam ta ti. Ka result hi ka vet thei dam ti. Kei ko hung nai, lung lou hi le. Hiche chu X-ray ka kila hi doctor pa hin, "Pray to God," eiti. Pray to God. Na Pathen koma hatao jing in, atahsan lou dan. Kei sanga serious lou lou, tah thi u ahi tia chu. Kei chu chan sum behseh lou ahi koi chu. Pray to God ahi. Ahile chu jong chu. Sopi u Nenginpao thi jou ajing ham ni chun, kei jong bathroom a ka ga chen. Oxygen chu ka la toh in, pu le le thei ahilou jeh chun, bathroom a ka ga chen, bathroom a ka ga pui. Ka ga pui ta. Bathroom a hin kot ka khah chai chai, ka kil chai chai ahi, ka lhu ta. Ka lhu ahile, ka lhu pai ding chu, nasatah a ka kiven, ti chun, hiche seat khat, pamchet a seat chu ahin kana tou suh mai. Ahi chun ka tou den in ka lhu tapon. Ahinla ka hai na vang chu ka tan ta. Ka hai thei ta. Ka hai thei mong mong talou, ka ti vang a chu, pai mong mong lou. Ka sunga hui umna hiche ka tube a hui ho toh, apolam hui kijom man talou. Tan ta chu ka tou. Masanga hi oxygen a um ahile, mi hing dan a kana gel in. Hiche nia jong chu oxygen chu room sunga dimset, ahivang a chu ka hai thei ta. Hia chu mihem kiti hui hi ahi ngai hui ti kan het chu. Pathen in hui um jongle mihem chu ahinsah lou lou ding le, hui ijat um jongle, aphatchom tapoi. Hia chu Eden hon sunga Adam nahong nia Pathen ahaina hu chu ahuhsel lut in, Adam mihem chu mihem hung kitai kiti, hiche hinna kiti pa chu Pathen pi mong mong ahi ti chu kahet ta. Ahile hai thei lou ahi ti chomcha ka um sunga hi, athi dinga ka um ta, kei ka ready ta. Vangam kache ding, koi kakimupi ding, koi koi kamu masa ding ti jong kagel chai ta. Kanao Delhi kache jouva thi u, ama jong vangam che ding. Sap u, katoh khompi u, prayer partner cancer a 2018 a thi u jong chu kakimu, amani vang chu kalungthim a hung kilou. Amasapen amani kimupi nge ti kalungthim a hung kilou. Kache lung tho. Ahivanga chu, kachate jong neo nalai, kaji jong. Tua Delhi a hung lhung pan pan a, pastor natong dinga. Tua hi kei kathi ahile amaho ipi ti ding tam, in lama kimo le diu, jingkah le, kakunga khat ahilou le. Covid ati kit jeh a chu, ambulance a khat ache ngai kit chu vanleng a kito thei kit. Ambulance Delhi a pat a ni thum tabang ala chu. Ache ding dan jouse kona kahet, ahi chu en jong mi ana kisol doh ji ahi jeh a chu. Khosung kilung intin, khosung a jong kingam a jong ngan mo le pui uvin tin, hiche PPE le khat, PPE khat uniform ho ijat khat ijui uvin tin, ipui uvin tin, pastor pa bou uvin tin, iji cha jong iu thei lou tin kihou. Abon a hiche, kahai thei lou sunga chu kakihou sai ma. Ahile kei jong chu ka ready tan, Pakai, nang koma hung ding hilou le, akhoh tapoi tin kalungthim a katao ta, ahinla. Chance pe nalai kati chu. Tai, tao ha, tao, tao mong mong kate, kati a. Cha chu thum vei kapen ma, ka o ging doh talou, ahivang kasunga chu katao e ti chu kahet. Ka o chu ging doh lou vanga chu kasei chu, Pakai kahin nom nalai e, kati chu. Thum vei kasei. Pakai kahin nom nalai e. Thum vei kasei jou chun, tai kang kang in, kasunga hui ho toh hin, apolam hui ho hi, ahung kimat kit e ti chu ka feel chu. Kahin het cha chu, kahung hai thei tai, Hichea kalungthim a hung kilou hi, lengpa Hezekiah, thi dinga, aseta a, Isaiah themgao gachea Pathen asol a, nang Hezekiah lengpa nathi ding ahitai tia, agasei a, Hezekiah lengpa asei a, abang langa, Pakai, kana toh kathoi dia toh kamo. Atia, Pathen in ataona asan hi chu kahin gel loi. Hezekiah lengpa kum 15 na hap be pen, kei vang kum ijat hap be pen, na vang kahe poi ahinla, hapna ba hin kum vang kamal le dai kahi. Meitei nupi ho koma thil cho thil hapna ba hau ba, chu chu ita chu kahin poi. Lazarus athia hung tho kit tabang dan a kakigel chu. Hichea hi, pulpit lut thei a, Pathen thu sei thei a, camera, Bangalore a kahung thei pa chu katha jong se chu. Akel se na. Ahi dinmun a um ding a kilom talou thei. Ahi pa ma. Tuni lha jong nangho masanga ding thei a kaum hi. Kangailutna hi seina lai, gospel hi phongna lai. Tia Pathen in eikouna chu suhbulhitna lai na. Phat ipi maimai a kakigel. Hichun vangpha kakisa mama jing in ahi. Hinkho hi ti hi isei thei lou ahi na. Delhi Cemetery a khu, le Dwarka lamli dia khu, na kache kha uva le, achaina atol a ngam. Chomcha cha tha nung be ta. Hiche ho khu, apen ni a thi ho, kum khat lhing lou a thi ho, chapang neocha cha thi ho kivuina hi chu. Khatvei hi kaloi ho anu thi in tin, kaga che in tin le che, inspection kache mong mong le chu kaloi ho toh. Kimu kha pe lou chu lhan chomcha cha, neocha cha. Kaga vet le, mun khat a hi, alhan chu tha ni nalai. Achunga hi cross kiphut in tin. Ahile polythene khat um in tin, asunga hi pon tha ni kichun in tin. Polythene a ta kihel in tin. A cross panga chu kitung ahi chu. Ahile, ipi ti dan ahi chu, pu ne ta, oi to, ata, oi to, kati le lang lo. Hiche pa chun kaga nai le, achunga kisim chu, cross a kisun, thucheng chu kaga sim ahile, apen ni a thi chu. Naosen chu apen ni a thi. Unau hung peng ding ahitai tia hin, a u te ho, a pa te ho hin, a nu te ho hin, khon ana chohpeh u hi ti chu. Naosen a ding tai hon, atha ni ni ana chohpeh pau chu, a ding pen chu aum lou phat a chu. In a koisa na, angailu cheu chu lhan chunga hin adalha uve. Hiti chun polythene a, bu in, bu ajo jong le chelou dingin akoipeh. Kaga gel a hinkho hi, imacha hilou le. Tunia nang chan chan nadam phat hi, angailutna, henailou ho, hetna diu. Ahesa hon, ahenailou ho, iseipeh thei diu, ibol chu hinkho dang purpose dang kasa lou. Nikhat ni le kichai teitei ding nahinkho hi chu. Dolna chunga tui vei tabang neocha alou, akilou le, tui chu kili lai ding chu. Ahi tabang hinkho ngen chang ahi chu, sopite ho. Delhi kahung lhun jou a pat in, mithi ijat um tam. Sim jong kasim nom lou. Condolence ijat a message kape tam, pastor kati na chu. Kahung tamtoh, tamtoh tabanga, thu hi, kamcha tah kasei dia, kahung nalai vanga, alou thei lou pastor in charge kalah ta dia, kabol teitei ngai chu, pate kahung thi chu. Ama kol, aloi ko chu eimi. Ama hung thia, Covid a hung thi chu, ama condolence kahin pe chu, kadamna amasapen pen ahi. O, kagel lou chu. Tunia condolence kabol u hi pa, achunga thu kasei pa tabanga, kei chunga jong min ana sei dia, ana thi tale. Hiche kahin gel lou chu, kati kichim. Kati jong ja. Hiche jou a pat a athi a mang naosen kipui loi. Ahilouleh ama le ama kikhai ni loi. Ahilouleh damlou a ginchat lou beh a hung kijen a, hinlanga pa hoilai pa lama Delhi a hung thi den loi. Dimset soh beh loi. Akit a dah hung ding ding khu, thina dah, nanga jong ni mai thei chu. Kon ya he. Inlanga pu ngai ti ding chu, houbung member, KWS, Bangalore member khat chu hi mai thei chu. Hinkho hi khatvei akichai a, akichai je. Alon a bei. Ama hi mi hoi mi pha hi, ama hi chuche an bol doh ding hi, hitabang plan anei hi, ijat kisei ta chu ta. Akichai full stop hi. Damsung phat chomcha khat inei pau hi, aman, man. Christa a hinna neisa ho, kicheh mong mong kei vang chu, Christa toh kakitu mong mong, Christa hinna kanei mong mong tan, hiche Lhagao Theng in proof ahin pe a, nangma hoitah, Pathen Lhagao toh, eiho lhagao toh, akisuh ding a Pathen cha hi eihetsah ding tia, kihetthei mong mong ho vang chu, nakihet cheh le aphai. Ahinla koi tabang doubt nei lou ma, kei tabang a hin kong lam kha vai le. Koima cha kilhem lou, kei kilhem lou chu. Nabol sot chan a hi, natah cheh cheh ding, natah cheh cheh. Mu thei a um pen Pakai chu hol in kiti chu, mu thei ma kiti, um lou thei chu. Ahile khatvei chu la nathi ding, nasempa masanga khatvei chu la nading thotho ding. Nachunga thu ahin tan ding, ahin tan teng le, Jesu Christa tahsan lou nahi le, houin a member tabang ahoi pen hilou le chu. Apha pen in min asei a, hopsong pen tam pen hilou le, Pakai Jesu. Kahe kapoi. Potdoh uvin, nabol chonset bol ho. Chonphatna tamtah nabol, natoh nadam sunga nabol ho chu Jesu chonset bol ho tahi. Nasei thum ding chih ding le. Kaidoh uvin lang. Meidil a chun lehlut tauve. Tonsot a, hagot mun a chun na. Kana mun a chun lehlut tauve. Hiche chu, hiche chu. Mihaopa chu, mihaosa iti pa chu. Adam lai mi ho chu angai ding dan chu na. Tuna hin ama hi speaker in kimang ta le. Meidil a um chu, chomcha thu sei tin kikoudoh hen le, ipi asei dem. Hiche mihao meidil a um kiti a Pakai Jesun thusim asei pa chu. Lazarus ati khat pa chu, mi vaicha pa chu. Hia chu thusim tahtah hi chu, real life hi chu. Hiche pa chu tunin a speaker hile hi mong mong sen. O, gari hoi tahtah kichoh uvin lang. Lekha sim sim uvin lang. In hoi tahtah Bangalore a lang kichoh uvin lang, gam kichoh uvin lang. Ati dem. Ipi asei dem. Thucheng jong amang thei dem kati chu. Tija behseh, kithing den in ti kati. Asei ko pa sei ko thei pon dem kati chu. Agel lou chu ipi ham tile, asopi nga um ho chu agel lou chu. Memory pha um te ti nai chu, meidil a jong van jong a jong. Thil dang dang kipolut thei pon te nai la, memory, conscience kiti pa vang chu, kipolut nante, ati chu. Abraham koma Lazarus toh ho jong, leiset a thil umdan Abraham jong nang jong leiset a naum lai in atin, ahetpi in, mi haosa pa jong leiset a aum lai ho hi ageldoh thei in, asopi nga um lai ho jong, apuna ti thei jong meidil a pat a, lhagao khai kipat a jong mi haosa pa hi chu. Apuna pha ding talou chu, amun ding talou. Ipuna ding a idam sunga puna ding na. Nasopi napuna na, nanu napa napuna, nachate nachite napuna lai le, dam sunga puna ding, meidil a puna talou. Amun ding talou. Itobang kipuna lou le, aphat kichai ta na. Hijeh chun tuchung ikem hi, phat chama chama hi. Tuni lai malo, jing thai kichai. Ni ni sung kah ahile, Pathen a dinga asot a chom. Ni sang khat jong chu, ni khat tabang, ni khat jong ni sang khat tabang ti chun. Pathen khut a um hiche phat pa chu. Pathen eilungset uva ahile second khat a jong hi kum 1000 kihol ding chu kimu thei kit chu. Ama bou nang le ama pat a. Hiche Jesu Christa chu ahin hol hol jin. Tunia jong nalung del del jin. Na office a jong nung nung jin. Jingkah le nang kikhop khat a nahoupi nom. Na umna jouse a nang toh kihou nom. Hiche Pathen chu. Tunia na ngaichat a, nasan nom ahile chun. He is 24 into 7 available. Ama bou nang le ama pat a nakihon lou a, kot nahon lou a, nangaichat lou le vang chu, kei ijat te kibol jong le, hiche vang chu, aga um lou le na. Chuchu hin ten hilai a, chai tau hiten Pathen in athu phatthei boh hen lang, kei jong Pathen in phatthei boh hen lang, lolhing tah a kichai diu, ikinem uvin Pathen in eiumpi tauhen ti chu itaona uvin, kipah e. Amen.